Birazcık formuna dikkat et birazcık. Bak spor yapıyorum. Kalk. Kalk biraz spor yap. Camış gibi yatıyorsun orada. Hop. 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 Çocuk oyuncağı bu ya. Hop. Valla. Hop. Kamuran, duydun mu kız? Kamuran, Ece'nin kızı kocaya kaçmış, duydun mu? Koş, koş gel aşağıda, gaz dedikodu yapalım. Usta bugün hiç havamda değilim. Vallahi bir tırnak kestirmesem bugün. Olmaz mı ya? Vallahi hiç istemiyorum. Hiç. Hiç. Hop. Tamam abi kesiyorsan kes, bir şey mi dedik ya? Allah Allah. Sen de. Bu çaldı bana mı öyle geldi ya? Hop! Ulan bana numara çekemezsin dedim artist. Cevdet. Bir koku var böyle ter kokusu gibi. Bu senden mi geliyor? Ayakların kokmuyor. Çekil bakayım şöyle. Hiç öyle kafanı çevirme o tarafa utanıp da. Evet senden geliyor. Kaç gündür banyo yapmıyorsun ya? Git bir banyo yap Allah aşkına için. Oğlum çocuklar söyledi, yolda Hatice'yi görmüşsün, laf atmışsın, bak artistlik yapmışsın, geldim kapıya, çık dışarı, çık. Oradan artistlik yapmayla olmuyor. Sinekliği gördüm tabi artistlik yapıyorsun bana. Yani. Abi gördün mü? Kızları gördün mü? Allah'ım çok güzeller. Bir gidin dışarıda oynayın ya, evi leş gibi ettiniz. Hiç merak etme ben şimdi kapıyı açarım. Dur bakayım. Hop. Sen kimi dışarı atıyorsun sen? Sen kimi dışarı atıyorsun bize böyle yaka paça artist? Kimse yok mu? Buyurun. Birine mi bakmıştınız? Kimse yok mu? Lan bir yere git. Lan gün boyunca uğraştın şu hareketi bir yapamadın ya. Ne kadar zor bir hareket olabilir ki bu yani. Alt tarafı bir poponu havaya kaldırıyorsun abi böyle ya. Sözen apartmanı kat 2 daire yürümüş. Tamam ben biliyordum ya. Neredeydi o? Hangi sokaktaydı? Kader sokakta mıydı? Dur bakayım. Şuralarda bir yerde olacaktı o. Ya kendi ayağım diye demiyorum. Çok lezzetli valla. Yani neredeyse böyle ağzım yiyeceğim ya onu böyle. Ama kendi ayağım tabii yiyemiyorum. Acır. Canım acır yani. Yiyemiyorum. La oğlum giyinmişsin, kuşanmışsın, bana benziyorsun ama ben böyle evde bana benzeyen birini istemiyorum. Yürü git. Hocam geçen bir video izledim pay edemiyorlardı mamayı. Bak biz ne kadar kardeşiz paylaşıyoruz. Bak ben sana veriyorum sen bana veriyorsun. Tekrar ben sana veriyorum bak. Bak beni böyle çekiyorsunuz. Yok başıma da taç koyuyorsunuz. Ondan sonra bir maşallah desinler alta yazın. Vallahi dudağımda uçuk çıktı geçen çektiğinizde ya. Nazar değiyor yani. Oğlum git kendi tabağından ye ya. Lütfen rica ediyorum ya lütfen ya.